Hola chicos, hoy estamos en Rock Band 4. Ay chiquitita hermosa, ay chiquitita. Como ven ya me pasé casi todo, igual vamos a pasarnos de nuevo porque ustedes quieren ver cómo sufro. Entonces, ay chiquito, ay, me estás apostando. Oh, bestia, escuché algo. Ni idea. Además, hace silencio, estoy grabando un video. Ok. Soy manco, ¿verdad? Eso me lo pasé en 57 segundos. Qué hormono. Sí o sí tenemos que matar a estos cuadrados. Mis bolas cuadradas. Ya me regené, rey. Uno. Voy al baño. Pero un momento. Ya viene. Uy, chiquito hermoso. Uy, chiquito hermoso. Uy, chiquito hermoso. Chiquita, no me muerdas. Chiquita, no me viste la oreja. Te voy a matar. No, tío, no, tío. Ese era mi tío. No, tío, no. No, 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 no. Ah, huevo, me salvé de mi tío. Hay un anajón. Me lo pasé.
Chiquito está llorando. En la consola. Esperen. Listo. Problema resuelto. Les digo por qué no estoy subiendo Block Pixel. Porque estoy ocupado, chicos. Chiquito. Estoy ocupado, chicos. Ocupado en todo. Ayudar a trabajar. Casi me muero. Mi cochinita hermosa. Mi cochinita hermosa. ¿Ven cómo llora mi hija? Le saltó sin problemas. No le dio importancia. ¡Oh, no, bestia! ¡Es invencible! ¿Qué? Es invencible. ¿Ven cómo llora? Me ayudaste para que mate. Porque yo quiero, porque yo puedo. ¿Ven? Fácil. Mi hermana es una loca. No me la puedo creer. Tengo que ir de nuevo, chicos. Me hice mal.
Si me matas secuestrado, soy gay. Listo. Me quería trolear. Vamos. Ay, esto está difícil. Vamos. Gallet, gallet, gallet. $21. Gallet, gallet, gallet. Esto está muy fácil. Muy fácil. Le crecí el pep. A ver. Listo. Esto yo lo sabía hace mucho. ¿Qué? Me lo pasé esto en 15 minutos con 50.
54 segundos. Y bye bye.